Ciao. Dipende lo sposo che abbiamo il via. Ah. Andrea, smetti. Allora.